Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja eggúa 14 tarík, 11 mac, toi onorálla speaking course grammar intú bútottu cúru goijjí. Ziín niki onorá saibá, saiyóre toi bála lagilé yad gorí félaiba deri. Buijjó né, onorá English grammar course só, onorá search YouTube channel, social media channel. Class 1 or mazé sentence, sentence ot ibá long formula dile beci lamba ói zaibo. Sentence bana banaiyóre zedún bana, iínoré sentence buli hoó deri. Baittar mazé zedún banaiyóre mani bana, uggúa mani uçé, tennúa uggúa mani uçé, íbale sentence hoó. Sentence, sentence hoçoilla sai. Ikkúne sentence hoçoilla saiba, saiyóre number 1, assertive sentence, assertive sentence. Iánor bout mul asé. Bout dhilla lamba gorí dahái fare assertive sentence. Toi hín no hoiyúm aijja, cúdu ekka ekka giya gorí diyum. Declarative sentence, declarative sentence, declarative sentence. Toi declarative sentence óde ibá, óde de ín lariya. Mani no hoiyúm. Question answer, question goró, question banaiba, interrogative. Zennúa niki interrogative hoó de ibá question banaiyóre goríba. Question edde sual juab gorí de ibá interrogative. Imperative, imperative hoó de ibá suggestion diya foré de ílla zagat mazé hotá hoó de ín. Order, order gorá forer, request gorá forer, íllalla, híllalla hoó de hínoré. Zedún híllalla hotá hoibó, hínoré hoibó. Toi question interrogative zennúa asé, positive, negative ílla onorá giya banai faribá. Sentence banai faribá. Optative sentence, optative sentence hoó de ibá yó, óde de wish ókkol, acá ókkol gorí de ílla, blessing, rahmot gorí de ílla. Éilla dua gorí de ílla, ar hoi faribá beggún ílla eriya. Hope, ílla ílla lekí faribá. Toi exclamatory, exclamatory bade taajub fariya, taajub óde, taajub maincé, taajub mikká ói zagói de hílla gorí óre hotá hoó de. Example di, example, example or mazé wow, wow. E mani, manúic uggúa taajub óile wow hín godúa. Gura fuainde beci issá wow hín gorí kissú ekkán jinis cúndor deikké. Uggúa belun deikké, uggúa e belunor ekkán feeling deikké, ílla ílla. Notun sis ekkán dekíle ílla taajub lagiyóre wow hín godí ibá. Ar uggúa um hín gorí hoibó. Um. Mani uggúa de kissú ekkán hanzar mazé um hín gorí de ibá eriya. Dam, dam gorí óre giya gorí de, dash dush gorí de ín eriya. Ish, ar uggúa de ish. Exclamatory, exclamatory sinno diye de, signal diye de ikkúne. Hínolla. Ar uggúa de shit, shit. Hono ekkán kissú no faile shit. Aijja yián miss ói giyé. Shit, aijjar match ibá miss ói giyé, miss ói giyé, miss ói giyé, miss, miss ói giyé. Íllalla hoó de, ílla uggúa hotá no hoiya. Shi, shi, ar uggúa asé. Shi, shi, ar uggúa cún, federa, federa ham goijjé hín goillé ekkán. Shi, shi, hín godúa. Ekkán federa ham goijjé hín goillé hono uggúa maincé shi, shi, hín godúa ibá. Iántu dure za, shi, shi, hín gorí. Expression. Are expression, expression dahaibo de maincór zairi to, zairi, zahiri hondilla gorí lekí soiya. Yek, yek hoó de, what is a bad smell? Yek hoó de ibá exclamatory. Nakor mazé engorí diyére bac uçé, yek. What is a bad smell? Yián ekkán beggúa hóraf, a bad, uggúa hóraf, smell. Smell mani gondo. Tóile she, ehón she, she, what is a bad kennel? What is a bad kennel and dirty kennel? Ei bad kennel mani dila, dirty stream dile fariba, yiántu dirty shirt dile fariba. She, she, what is a dirty shirt? Beggúa hondilla hosara shirt. What is a dirty blouse? BLOUSE, beggúa hondilla gonzi, hosara gonzi. Engori hosara bari, át bari gonzi. Ó baade hín. Toi ibá treatment, ibá soli giyói, tóile abar ere Spoken English Day 4 or mazé search goríle YouTube channel faiba, Dada School Spoken 4 English, English Crash Course, iín ere asé. Toi saiyóre onoralla beci asan óibo, beci bála óibo. So, inti. Iín fuaindolla buli iín onorare diyan ekkán cíkai didde, añáttu dohoraiyé nize practice goridde, aijja kessú no óiye. Number 1, verb, verb horeilla asé, iín cíkai felaiba. Do, did, does, main verb, can, could, shall, should, will, would, modal verb, iín tin cíkai felaiba diriya. Onora hín cíkai felaiba, toi tense, tense 12 dilla, 12 dilla iín nam no hoir, añára 12 dilla ibá cíkai felaiba. Fuaindor eriya. Toi onora cíkaiba diriya, añára toi ere lamba gorí gorí no farir, somoi loi añí borai no farir, añára video gorí yar dóggo mani nai. Toi active or passive voice. Active or passive voice iín ó fore zargói, hás gorí mukóttu yad no gorí no gorí boiça tákiti tákiti onna boi zargói añáttun. Añáttu buli ki añára onoráttu kenor hoi no fari. Toi añí hás gorí mul zin zin asé hín hín aní di, what, when, how, where, who, who do ói niki? How, ibá how, ibá whom, ibá whose, how many, how much. Iínoré engori engori diyóre fuaindóre aró bota asé. How far. After, illa illa, afterward, baade illa illa asé. Bout kessú asé aró, how long, how much, how many indi. Aró bout dilla asé, kitabottu saiyóre beggún di fariba. Ere zedún asé iín illa illa diyóre question banai diba. Answer, question, answer. Negative, positive banaile bout elom ói zaibo fuaindolla. Toi intu regular verb, intu irregular verb, regular base form ki ki, iín beggún cíkaiba diriya. Onora buijjó né acá gorí, onora sebok añí eddur gorí acá gorí furai di feler. 8 minit ói giyé edduror mazé do. Toi saiyóre óiye né no, añár fonnagin taza asé né practice gorí de. Añí yó practice gorí de. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Acá gorí céc gorí diya. Toi rakí.